Iyot ama uposthit shroddheyo bhikkhu songho, jara jara dangor dangor bhante agon, Thapawa Meditation Center-ottun jara ecchon, ar ama iyot Kasba Hiyongor Biharot Dokko Bhante, ar Bimutti Bhante, Bipulananda Bhante, Karuna Buddhist Society Hiyongor Odhokko Bhante, sroddheyo amar Buddho Bhante age, ar Dhammadeva Bhante age. Te bekkunore mui shraddha chitte mui bondona gorong. Te icche Kothin Cibor Danot jara jara shraddha mone, shraddha chitte ecchon, toma bekkunore ye mui moitri ashirbad janangor. Ei Kothin Cibor Danor dhormo desona tumi bojor ke bojor suni ejor. Jidu bhante Ingreji indi diye, mui senotte Changma hodani hongor. Te Kothin Cibor Danor dhormo desona tumi bojor ke bojor suni ejor. Je bele nahi ekbar Kothin Cibor Dan de, te jonomot norgot no jai, sorgot jai, nirbanot jai. Ei nanan babotte dhormo hoda bojor ke bojor suni ejor. Te hi hi hoito mone yo guri paro, sei Nagita Bhanter hoda. Te ami mone guri de thik age. Kothin Cibor Dan guribong, ami norgot no jebong ar. Kothin Cibor Dan onukke jiyan boi guribong, ami norgot no jebong ar guri ami babi o. Te ami Kothin Cibor Dan te se poredi mone, judi mone gore de, e Kothin Cibor Dan di ami mone hole ekke hi honde, je hono pabo ham gorile hada jebo, othoba je hono pap gorleyo amar hissu no obo, je sorgot jebongoi, no ole ami gorot jembuttini hi hobo, pocche bajebongoi, othoba manjorot iye chorcha guribong, no ole ekko mod bodole ekko Facebook-ot ekko photo ekko dibongoi o. Judi senyen gore na, tumi judi mone gorode oi, tare siyan sale bul side. Te Kothin Cibor Danot main olode hi, ecche mui tomare tinan iye, hiju dhormor hoda hobar sem. Tinan mane hi? Ami ama jinghaniyanot ei tinan jinis hene guribong, hette gora pore, ei siyan ekkare bangi hoi dim mi. Te ami jehetu iyot Americat bej diri no olo, tumi hoito 10, 20, 25 bojor age eccho, bej noi, 30 bojor age ene ei idu ekkan life banebatte iye guri. Te ami borjon ijebe ami hi gurir, borjon ijebe ami gurujonore othoba sigon guronore ami hi siger, sei onusare ami ama jibonan mabi sobonge. Tumi je hamani goror, se hamani tumi hi tomar po sabanore hi honne proud gurinei tumi hi hoi pariba? Tumi mo dokken oiyo, tumi mo hamani goccho, tumi mor mui je anye guri gorongor se anye guri goccho. Judi tumi proud guri toma po sabanore toma life-o bepare, life-or sikke di paro de oi, tale ami ekkan gom jibon ekkan hader Americat. Ar judi mone gorode oi, judi mone gorode oi tumi tomare follow gurinei guri toma po sabaun, ama po sabaun, o bekkuno po sabaun judi hissu sigibe no paronne oi, hissu sigiba no tanne oi, tahole ama life-an useless, meaningless. Te senottei buja hurut ami hi gurir. Te senotte hi gora puribo, Bhogoban Buddho hoyede, uggo manjor mui mone gorong bana Buddho noi, uggo manjor tinan soritro lage, tinan role play guri paron somajotte. Ek hoide hi lokattacariya, arekkan hoide hi nyatattacariya, arekkan hoide hi buddhattacariya. Monot ragiyo, lokattacariya, nyatattacariya, buddhattacariya. Iyan olode Pali. Lokattacariya mane hi? Palindi loka mane honole pittimiyanore, duniyanore. Attha mane olode ortho, mane je hono ekkan meaningful, beneficial, je hono ekkan ortho ebo. Te chariya mane olode tor ekko role hi play guri pare, to asoronani. Ei pittimiyanot, duniyanot hiju mongol obatte, balede obatte tui hi asoron goror? Tui hi asoron goror? Siyan jodi mabi paro icche oi. Jehetu icche Ponchosil lobar agedi tumi hoide hi? Sangsara vatta dukkhato muncutva nibbanang sacchikaranatthaya. Siyanor ortho hi? Honna hoi di paribo hoide? Iyot honno jone jano ni siyanor ortho hi? Ta hoito ami no jani siyan ortho, just hoito mui hoi jeyoi, hintu ortho no jani. Ta senotte dega jai di, ami jedokkani ham guri, siyani ortho ani ami hobor no pei, meaning ani ami hobor no pei. Jibonot jekkani ham guri, se ortho ani ami hobor no pei. Te ei sangsara vatto ortho olode hi? Vatta mane olode Bangladi je brutto hoi, not olode circle hoi. Sangsara, ha? Sangsara vatto dukkhato, to liberate from the circle of samsara, from sufferings, to attain nibbana. Dear Bhante, please give me five precepts with triple gems. O Bhante, ei songsar hondolottun soran pebatte, dugottun soran pebatte, ar nibban lagot pebatte, Bhante, doye guri more ei paccho sil, tisoron sumutto more de. Ei siyan makko de. Ta thik age, Bhante dilo. Se poredi hi obo? Paccho sil, prani hotta no gorana, sur no gorana, bebisar no hona, mije hoda no hona, jogar bari hoda no hona, manjore manjore hocche bajede hoda no hona, ar manjo biruddhe sorsa no gorana. Te arekkan ode hi, mod no hana. Te ei jinissanittun ami huddur hi guri? Hi hi manje mone goronde siye, Bhante hono ekkan duj gurile pujok guri degon. O Bhante se sej norgot jiyegoi. Te arekkan hi manje mone goronde hi, bana Bhante gole pap, dayok gole pap noi. Hodar hoda mod hana siyan, de. Te mod hana siyan jodi tumi mone gorode Bhante hele mod hele pap obo, ami hele na ekka ekku obode, siyan noi. Agunan je dore te pap, Bhante bo agunan dore Bhante yo puri jebo, dayokko agun dore dayokko yo puri jebo. Te thik senanye guri, karon ami mone guri de hi, mui ekkan bar bar iye gorong hi, ami America jara agi, otoba bidesot jara agi, jokke ami live jebong, manjore hiju degebar sei, party gurir, mod bodollo dege, modo glass-o dege, ekka proud guri degebar. Te ami siyani sigebonge, ama jarar generation tara age, ami siyani mod bodollo dine tara siyani sigebar sette, na Bangladeshot ami siyanore dine ami barbo guritte. O, ami motte America-t agi. Te ami hi siger America-ttun, ami hi sikke di pari? Amar Bangladesh to, Bharodot to jara agon, ami hi sikke di tara je amare follow gotton? Amare follow gurinei tara hi sigeba? Ei senotte lokatte chariya duniyanot otto obatte, duniyanot otto mane hi obo, meaning hiju obatte, hiju benefit obatte ami hi gurir? Te siyan tumi babi seba. Judi ami guritte hamani ei duniyanot hono lam nei, ami guritte hamani ama posabanotte hono lam nei, ami guritte hamani manje digine hono prosongsa no guribak, tara gurile aro tarayo ekkan hi obo, bojong obo, sei dhoronor ham no gorana. Hi dhoronor ham gorana? Nijoro mongol obo, ei duniya songsaror mongol obo, pittimiyano mongol obo, ei siyan hoide lokatte chariya. Ei pittimiyanot mongol obatte sei dhoronor guri asoron gorana. Lokatte chariya. Te nyatatte chariya. Nyata ma or nyati Palindi hoide olode gedi unore, gedi hudummo unore. Gedi hudummo ami ikke Changma ijebe, blood relation ijebe ami pholona, ibe mo boronga, ibe mo jedenga, ibe mo nadin, ibe mo pudin, otoba ibe mo enya enya attiyo, ei dhoronor guri hoi. Te Bhogoban Buddhor je ta je Sakya bongsot jonmeye, Sakya bongsot jonmeyenei, jokkene Sakya tara tara hol baja baji gocchon. Honna Sakya loi Koliye tara duno jon olode di group, ma bap huledi ar babo huledi hudumuni. Te sokkene ei se sora anotte, pani anotte, juddot ekkatte no jande. Ta Bhogoban Buddho siyot bajeye. Bhogoban Buddho bar bar hole godi, tumi hi beye beye, hudume hudume ei paniyanotte hol bajene tomar hi peba? Songsar jebogoi, manucchun muribak, paniyano rokto obo. Te iyani goro hocche bajene hi lab? Te Bhogoban Buddho sigun tara tara buji parilak, siyotte mit mattor. Te Bhogoban Buddho amole ei dhoronor ghotona bohut ghotte. Hintu hiju jo ghotona Bhogoban Buddhoyo aksoi no pare de. Bhogoban Buddhoyo aksoi no pare, Bhogoban Buddhoyo tara iye guri bajana. Hiju jo kormor darayo oi, hiju jo besibak ogyanor darai oi de. Te nyatattacariya mane hi? Gedi hudummunore lab obatte, hiju gom ham obatte asoron gorana. Te ami idu Americat agi, hiju jo manuj agonne, ami ready made bhanteyo togei. Ready made bhante hi? Logot togot ibe orohot obo, logot togot ibe mohathero obo, logot togot gyani guni oi puribo, logot togot bek sikke dikke ana pa puribo. E se dhoronor bhante togei. Ta hoda hoda ami ekkan hiyong judi banei diye bar, judi ekkan iye dejot. Se agede ami bhante no togei. Hintu jokkene ami ready made bhante toga suru guribo, mui jokkene iye delung, Assamot delung, ekkan hiyong elo. Je se ekkan uggo dangor manuj, sibe nahi ekko professor. Ami hiyongot delong, se hiyongan olode ekkana centerot, indi undittun bhante tante ele siyot thandi, ta iye goronde. Se manucche ecche ekkere biding badong o madu. Bhante unore dekke, "O, tumi huttun? Tumi idu hitte eccho de? Te iye, tumi itte hi gorole de idu?" Sibe ekkana hi se committee manuj. Ekkobare mane sogot no bajar. Te mui olo guri sei royong. Se poredi hiju jagonne hi, je ekka ta ekka sikkito, sikkito iye gore. Te mui je ekka ekko banga sanga ekka Ingreji parong. Te se manucchor ekka bujeyong. Te amatte idu ahongor. Ingreji honde bujeyong tare, mujungot bujeyong tare, bujene buje, tor hi somossa hongor? What is your problems? What do you want? Te se poredi olode bhante ananye ananye idu ejon bhante uni, ittun jiyamba ham gorondoi, ei sei gorer. Te iye gom mahathero, iye gom gom bhante iye niye gorer. Ta mui tare pijor gocchong. Accha, pholona. Tui ikko gom bhante banebatte hoi tenga dan duj? Gom ukko bhante banebatte hoibo sromonore tui lega pora sigeyoj? Gom ukko bhante banebatte hoibo, hoiyan asromot tui dan dokkina gocchoj? He? Tui je ekko gom bhante togor, te ready made bhante togor, tui hoijon gom bhante ukko banebatte tui gocchoj? Te se pore te olori. Karon te hono jagat dan no degoi, hono ekko sromonore iye no gore. Te thik senanjor posabayo ami mone mone babi de ready made posaba pebe. Jibe ekkere dokko, sikkito, eh? Jibe ekkere lega pora pariye, senye ready made posaba hi ami honodin peba? Honodin no pebong. Ekko gom po banebatte, ji ekko pebatte, 20-30 bojor song ma babor duk hosto gora pore. Te ekko gom bhante pebatte, orthat gom mohathero bhante pebatte olode aro sei double gun iye gora pore. Te ikke ama dega jai di nyatattacariya iyet, amar somossa de mui degonge, ikke Facebook jara digile dege, pholona osuk iye tenga tulo. Pholona iye iye tenga tulo, hintu hono jone ukko doctor sigibar sar, medical student ore honodin ami hiju tenga dan di, tenga dan no di. Te hiju ande emon ukko iye oye de ekkene, no hole iye hoi pore, amar hiyong do balokkani age, lakh tekke hiyong age, koti tekke hiyong age. Thik age, hiyongani ok, hintu ei hiyonganitte ami somajotte hi per? Ukko dugi nada manjotte hi per? Siyan tomattun proshno gora poribo. Je hiyongottun somajotte hissu lab no lage, se hiyongottun lakh tenga dan dile lab nei. Jiyan mui honge se tinno hum agon dan dibar. Uggo olode hali hum, uggo olode boron hum, uggo olode hana hum. Hali hum olode hi? Jettoman pani dali de sat, paniyan thebo, khoti hissu no obo. Ar boron hum ole jettoman hummo boron, jamba pani dale bekkani udure puribo, daline lab nei siyot. Ta hana hummot hi, jettoman dali de sat, je paniyan nigili jebogoi. Te ikke ama hiyongani senanye oye. Hodar da ami ekkere bole jore guri koti tekke hiyong ekkan banelong. Hodar hoda de. Te koti tekke hiyongan honna dan diye, je tumi ami nada manye gurib mane dan dile banelong. Bhante bor ekkan gari hini dilong. Karon ikke bhante uni ola gari dan magon de. Facebook joge video sele hobor pai. Thik age, gari ekkan dan dilong, hintu gari ene bade thai di. Eh? Te gari ekkan ami idu, mui ange Americat, ami agede gari, iye age jat. Gari payment hene dibong, ami side side jai, bhante hole iye, buccho ni? Manuj to tumi balai, tumi ekkana hi obo dan do, eh? Senotte ekkana iye oye. Te hobar sangotte hi, ei je ei dhoronor somajot ho dhormot bohut hiju je ekkan mitya dristi ho, bohut hiju je ekkan hi ho kusongskar dokken iye jai oi de. Te ekkan koti tekke hiyang banale maje hoi tenga horoj oi. Hoda hoda se jodi 1 lakh tenga horoj ole se 1 lakh tenga huttun eje je somajottun. Te senotte mui honge tumi hon hummot dan diba siyen ekka babi sindi goccho. Hon hummot dan diba de hiyong banale, haron ami degede somossa olode ami bekkani shortcut-e hebar sei do. Pholona dan de, pholona ekka idukkun tenga lagibak. Ekka sokot jebak oi, manuccho huji oye, dilo goi dan. Te aro hi olode hi, pholona idukkun 1 lakh tenga dan dibo. Te manuccho do bole sore dore je hiju dan diye manujo agon. Te sene amattun critical thinking. Te senotte amattun critical thinking ano hom de, je ekkan common sense nine ami babi sindi guri pari, serone. Senotte nyatatte chariya, gedi hudumun bale dobatte, nijo community bo bale dobatte hi ham goror? Te hiju ham guribatte ole nijo manuj, nijo hudummo, nijo community bo bale dobatte asoron gorana, siyenor hoide nyatatte chariya. Te mui hobar sangotte nange tumi idu ago, jara dejot to, Bharodot to, dugi manjotte, gurib nada manje posabatte, asrom gotton, lega pora iye guribatton, sigunore tumi dan di paro. Sigun olakke hali hum, sigun somajotte ama bibocchotte ekkan tara otto iye hi honne sompot obo goi di se manuchun. Hintu hono jade osikkito noi unnoti noi. Bekkun jat jikkun sikkito noi unnoti noi. Tumi jodi more, "Are, ami osikkito thebong, orohot obongoi." Sinikke no bappo honodin. Bhogoban Buddho amolot jidukkun bhante elak, bekkun ugguttun uggu sikkito. Bhogoban Buddho se amolot begottun sikkito, tar hono sigibar nei ar. Tar loukik sikkito, lokottoro sikkean elo tar. Senotte do jokkene te iye elo, ei se rupe dhyan, arupe dhyan, jiyani loukik gyanor moddhe shreshto gyan oi, siyani te Bhogoban Buddho prapto gocche. Je, jemon dhoro, hi honde, Sariputta Bhante, Moggalan Bhante, Ananda Bhante, igun uggo uggo rajputro elakke. Rajputro ni osikkito de. Eh? Uggo uggo sikkito bhante ole, hintu tara jokke bhante oyon, dhormo prochar gotte suru oye. Aro morot rageyo, e bek jara bhante elak, ugguttun uggo tinno serbo mogo elak, bucchon ni de. Sariputta Bhante, Moggalan Bhante, tarar gorot tinno serbo mogo elak. Hintu jai hok, tarar ekkan hi honde, je ekkan manjor ekkan somoy eje, manjor ekkan somoy eje, ei dhormo parami gotte, gotte, gotte bego last-e ekkan somoy ejegoi, tara bekkani tek gorongoi. Bhogoban Buddho ye olode hi, tar ukku mok tene hi obo? Tinan prasadot gabur mile uggo ekkan prasad tin, bekkun gabur mile, bekkun dolo mile, siyot uggo uggo 500, 600 tin gabur mile, uggo buro mile nei sindi. Te sinotte Bhogoban Buddho yani hi hoyede hi? Ei je tarar iye age, siyani bekkani jerendi teyag gocchon. E somoy eje. Ami tumi teyag guri no pari, te hoito amar aro somoy no eje de. Te senotte bekkani ekka somoy eje, parami punyo guribar. Te nyatatte chariya, etatte hongotte mui, ei je gedo hudum seba, bari dol ekkan seba. Senotte tumi boron hummot dan no dibagoi, hana hummot dan no dibagoi, hali hummot dan dibade. Jokke dan diba, haron sob somoi hoito America dejo pholona edok tenga dan do, hoito college-o tomar, hoito jiun iye noi, iye upasika, upasok guri call didai tomar ekka oi sittun upasok bana. Morot rageyo, idu jara bhante gun agon, sigun oi tomar mohadoro, sigun oi tomar geni guni bhante. Haron pangot jole uggo manuj mollo Bangladesh-ot bhante ani no paribe asi, bujila do? Bangladesh-ot bhante ani no paribe, Bharodot bhante ani no paribe, ei jiyo bhante gun agon, ei sigun tomare seba guribakke, sigun tomare iye guribakke. Senottei ei hiyongot, ei somajot hai hure jara bhante agon, tarare tumi nijo bhante, nijo somajo bhante je tomattun sa puribo de. Sokkete tumi iye guriba de. Karon hoda mui bar bar hong, poriye mokko jemba dol oi je poriye mok, sibar dol digine lam nei. Poriye nekko jemba gom oi je poriye nek, se poriye nekkore gom peniye lam nei de. Je nijo mokkore, nijo nekkore, nijo po sabaunore gome dale sa porede. Thik senanye guri ei samajo bidire ami jara agi, ei senanye guri tha puribo de. Jodi ami pholona hiyongan bari dol, phorona igun bari tara iye goron na, siyen compare gurinei lab nei, jemon bhante hotte hi, compare gurinei lab nei. Compare hubani guriba, jiyani tomar iye oi. Te mui bej iye arekko iye didai mui sej gurim, ta arekkan olode hi, Buddhatte chariya, bego last-edi jiyan amattun dorkar. Nyatatte chariya, Buddhatte chariya mane hi, orohot obatte, otoba margo phol pebatte, je dhoronor asoron gora pore, siyeni amattun gora poribo. Sil somadhi progga ho, dan sil bhabona ho, ei siyani amattun lagibo. Mane hi? Doso paromi, doso upoparomi, doso poromatto paromi, ei 30 babodor paromi amattun lagibo. Bodhipakkiye, je bodhipakkiye dhormo hoi, ei siyani amattun lagibo. Te siyani hi? Siyani hi mui ekkubare iye mui bujei di no parim. Ejo hoyekko somoy bare simito. Just tomare ei ugure ugure ekkana toma monani olojol guri dilunge de. Tumi ekkana critical thinking loi gorot jeinei ekka babi sei paro para, aro bijire sei paro para, jokke jeba, "O, bhante e hodani ye hodok sotto, hodok mitte. Mottun gyan huddur age?" Siyani tumi babi sinde jeinei je sebagoi. Nahi bhante bana bana ye hoi jelo, siyaniyo tumi sebagoi. Critical thinking olode jiyani ami se te siyan aro Pali hodadi hoide bichara. Bichar gurinei oro mane buddhi bichar ninei tumi jeno babi sebagoi dile. Ei yani hubani bajiye. Te senette Buddhatte sariya olode hi, margo phol pebatte jedokkani amattun bolong punyo lage, siyani tumi babi sebagoi. Jara tomattun gyani gunedi dangor agon, taralo tumi hi honne lagor pabi oba, hoda batta hoi oba. Ar ei bhantegun, jiyan mui uju hoda hole ai. Ami molla honna ebage, hai hure bhantun ebakke, jiyan morot age. Te honna ekkan iye ole, phang hara gora pore, je ama nijo bhantegun, je hai hure bhantegun. E poriya bhante Bharotot jidumba jumba dangor bhante dak sal, Bangladesh jemba jumba dangor bhante dak, tara tumi murile hono din ei no pariba, siyan monot ragiyo de. Te senette olode ei mora phangotto, je hono phangotto pebade hai hure bhantegun, ei se bhantona gome dale sebade. Ei judi tumi hende nijo mokke pelene poriye mok angudi oi je somossa noi, thik se somossa obo. Te nijo mok pelene poriye mogo pagol no para guri, nijo nek pelene poriye nekkoi pagol no para guri, nijo bhanteun pelene poriye bhantelo pagol ole ei sot bejal oi somajot. Te senotte mui ittun bej no homar, tumar ei tinno asoron, lokatta asoronan, gedi huduma asoronan, Buddhatta asoron. Ei je asoronani golle somajotte mongol oi, nijo gedi hudumotte mongol oi, ar spiritual life je ekkan adhyatmik ekkan jibon age, siyan tole mongol oi, se hamani guribade. Te icchettun duri mui, ei ikkettun duri mui ar bej no homar, aro iyot ama bor bhante agon. Ei bor bhante dare mui arekbar hi honne madani guri bekkunore ju ju janenei tomareyo moitri hojpana ashirbad janenei mor ei hiju hoda dhormo hoda mui iyot sej gorongor, thum gorongor.